تمام. Ischemic change on CT head, particular in globus pallidus with hemorrhagic transformation, classical neurological consequence, carbonic monoxide poisoning. It should be noted that the pulse oximetry and BO2 are commonly normal in CO poisoning. Carbon monoxide reduce hemoglobin binding capacity and not the amount of oxygen dissolved the blood. Metabolic acidosis is present secondary to the lactic acidosis from systemic ischemia. If fundoscopy could have been performed, Sherry red spot on macula is a classical finding. Initial management, CO poisoning is a high flow oxygen, which reduce the half-life of CO binding to hemoglobin من 300 إلى 90 minutes. It's recommended that the patient with severe acidosis البي-اتش أقل من 7.1 والCO HP أكثر من 25 ولوز conscious severe end organ be transferred to units for hyperbaric oxygen therapy. هو اسكيميك بس هنا دخل البي اتش. دخلنا بالبي اتش بقى أقل من 7.1. ماشي. Apart from a clinical review, what investigation is the most important to arrange regular to monitor for complications? 57 سنة, man attended neurological clinic. He has recently been diagnosed with Parkinson's disease. Agreed to start treatment cabergoline as monotherapy. He has full examination for lung function test normal والبلد normal والإكس-راي and echocardiography. اكس-راي مش كان من ضمن الحاجات بتعمل لانج فايبروزيس؟ اكس-راي اللي هيبقى أيوة تمام. لا انت عندك ريترو بروتينيال، عايز ريترو بروتينيال وكاردياك ايكو والترا ساوند. هو ما حيعمل فايبروزس. هو بيسأل ايه الريجولار مونيتور. ايوه اوكي. فهو هو بيعمل ريترو بروتينيال ما فهمتش برضو قصدك ريترو بروتينيال ولانج وكاردياك فايبروزس. سوري، هو ما بيأثر يعني على اللنجز نفسها، بيأثر على فايبروزس، بيعمل ريترو، يعني ريترو يأثر على الكدني اكتر حاجه. فاحنا هنا في الحاله دي حنفتش الساكس، يعني اللي هو البروتينيال ساكس والبريكاردي. الكدني لا، هنشوف البروتينية عامة، البروتينية والبلورال والمش عارفه ايه كده. هو بيعمل تقريبا بيعمل بالمر فايبروزس ولا بيعمل ايه في اللنج؟ بيعمل برضو من ضمن الحاجات اللي بتعمل لانج فايبروزس. لا ما بالمونري فايبروزس، بيعمل ريترو بروتينيال فايبروزس. مش في اللنج ما بيعمل، في اللنج ما بيشتغل، في اللنج لا. ريترو بروتينيال فايبروزس، بس كانوا كاتبينه على فكره من ضمن الحاجات اللانج فايبروزس، كان الروتامين ديريفيتيفز كلها كاتبينها من شويه، بصينا عليها. انا لسه قاريها من شويه، صح ولا ايه؟ طيب نبص عليها. هو برضو انا معاكي، هو بيعمل ريترو بروتينيال وبطلوا يستخدموه اصلا. عشان كده الايكو كارديوجرام. ماشي. فايبروز انا قصدي ان هو اصلا ما بيعمل في اللنج نفسها. مش بيعمل بالمونري وبريكارديال وريترو بروتينيال. بالمونري حتى بالمونري. تاني هو الأهم. The correct answer is echocardiogram. قصده الأهم. أيوة البريك. most important. أيوة. إيه الأهم في كلهم؟ هو ممكن يعمل، يعني قصده الكارديك يعني أهم حاجة، فإحنا ده اللي نتابعه. هو ممكن بيعمل حاجات تانية دي برضه.
The correct answer is echo. Cabergoline is dopaminergic, used to treat Parkinsonism. Dopaminergic drugs are associated with fibrotic reaction, include pulmonary, retroperitoneal, or precardial. But cabergoline associated with development of a new valvopathy. The BNF recommended establish baseline set investigation and then monitor clinically for dyspnea or persistent cough or chest pain or cardiac failure or abdominal pain or tenderness. ده clinical يعني في المونيتور. هو جايب بقى الحاجات بقى الادفيرس افكت بقى بتاعت الحاجات دي اللي هي نوزيا وفوميتنج وباسشر هايبوتنشن هالوسينيشن دي تايم سيميلانس والكلام ده. هو اهو withdrawn from the USA market من 2007 عشان موضوع الفالفولار ديسفانكشن. ماشي يبقى خلاص لزقنا المعلومة دي برضو، ومع ذلك بيجيبها برضو في الامتحان بتسحب أصلا من السوق. What is the likely cause of his drug toxicity? ثايوفيلين يبقى سيبرو من غير ما تقرأ السوق. بيشتغلوا على نفس وين الثايوفيلين؟ اهو ثايوفيلين ليفل عالي. اوكي تمام. هي للسيبرو. كانوا بيشتغلوا على ايه؟ قلنا بيشتغلوا على حاجة اللي هي كان الاي 2 تقريبا انزيم كده، وليفر انزيم انهبيتور ده يعمل انهبيشن لانزيم معين في الهدف اللي هو الاي 2 تقريبا، ده اللي بيكسر الامينوفيلين، فعشان كده بايه بيخش في توكسيستي والقصه دي نفس الكلام يعني. تمام. Which of the following would be the most appropriate in hair treatment? 27 سنة lady present to her GP polyuria dysuria. She is currently 7 weeks into her second pregnancy. Her urine dipstick showed 2 protein and 2 plus blood, 3 plus leukocyte. The positive for nitrate. Her record indicated past reaction to penicillin. Which of the following would be the most appropriate in hair treatment? polyuria dysuria. اي اسبوع هي في الفيرست الأسبوع السابع. خلاص يبقى ترايميثوبريم ده ممنوع نستخدم نيتروفورنتوين. كان نيتروفورنتوين قبل الولاده ممنوع، ده في اول 3 شهور ممنوع وده قبل الولاده، فاختار ده نيتروفورنتوين. تمام. Trimethoprim should be avoided يعني في first trimester. Nitrofurantoin has been used extensively in treatment UTI in pregnant lady in the first trimester, has a good safety profile. The anti-folate action of trimethoprim could yield trimethoprim as a second-line agent to provide that enough folate cover is offered. The NICE guidelines state that 5 mg of folate must be co-administered in case the trimethoprim is prescribed. The antibiotic regime unlikely simple UTI lasts for 7 days. يعني احنا ممكن نستخدم معاه فوليت. طيب ماشي. بتكلم هنا عن الحاجات تقريبا اللي هي سيف بريجنانسي والحاجات اللي هي كونترا انديكيتد يمكن او نوع الحرب برضه. ستاتين والوارفرين دول معدين معانا، الايس انهبيتور طبعا والاربس معدين معانا، الحاجات دي كونترا انديكيتد. جديد بقى سايتوتوكسيك دراج رينويد حتى لو توبيكال، سلفونيل يوريا بتاع السكر. انتيبيوتيك قلنا السيبرو كان من شوية،
إيه تاني؟ تراميثوبرين في أول 3 شهور، سلفوناميد، أمينو جلايكوسايد، بتهيألي كان بيعمل تيراتوجينيسيتي الأدوية دي، وتتراسايكلين. أهم واحد من الأنتي سايكوتيك ما اتخدش اللي هو الصوديوم فوربوريت، وقلنا السيف اللي هو الاتنين ليفاترايسيتام واللامتروجين. السؤال الطويل ده. What is appropriate next line treatment for this patient? Treatment with intravenous fluid, AZPAM was initial fluid. Okay. نشوف السؤال. شكلها بقول لك فين was used to cause temperature 38. uncontrolled eye movement. شكلها مالجنان ولا مش عارفة اسمها مالجنان ايه؟ هايبرثيرميا. نيوروليبتيك صح؟ خلاص هو احنا اخذنا عندك الذباب. تكيكارديا وعندك نستخدم ايه؟ دنترلين؟ مفيش دنترلين. والنكست لاين ما في دي الكلوروبرو، لا مش ده إبروهيبتادين. الكايبروهيباتيدين. ايوه برومازين. هو كايبروهيباتيدين ده سيروتونين، هو ده سيروتونين سندروم الهيباتيدين. ولا؟ طب خلينا نبص على الحالة كده من الأول كده نشوف هو بياخد إيه. تمام 29 سنة. جاي كولابس. خد تمام SSR. major now in case major depression. fluoxetine SSR prescribed by his psychiatrist. عنده okay suicidal. خلاص سيروتونين تمام بياخد SSRI، شكله سيروتونين. هنديله مش قلنا الكلوروبرومازين أو السيبروهيبتادين، ندي أورال ولا انترافينوس؟ الفكرة في كده. شوفوا الجلاسكوكوما سكيل والإكزامينيشن. ماشي. تمام. on arrival to the hospital was extremely agitated and able to give a clear history. Okay, airway patient on breathing respiratory rate 28 increasing. Okay, saturation 100%, air entry through chest with vascular breathing. circulation الhypertension والheart rate 120. Okay, temperature 38 flushed. patient agitated, pupil equal reactive. rapid involuntary horizontal and vertical conjugated fast eye movement. Good power in all arm. clonus ankle dorsiflexion. Mild increased general tone reflex, very brusky and symmetrical. Okay, abdominal. Okay. تالي هروح للانترافينوس. هو العملية بايظة عندكم صح ولا إيه رأيك؟ نروح للانترافينوس. اورالي ستيبل يعني التنشن. اجيتيتد ومش عارف إيه وكده. نشوف كده. الأورال. هو ده كان مذكور في الأول. يمكن سبروهيبتادين. عشان 190. التريتمنت سيفير سيرتونين سيندروم هي السبروهيبتادين. The present obis clonus, sustained clonus, agitation of fever sweating, contexted with fluoxetine overdose are consist with moderate serotonin syndrome. Moderate serotonin syndrome occur 15% من حالات selective serotonin reuptake inhibitor. Treatment initial oral diazepam. هو أخذ diazepam but this is proved ineffective. Then oral sibroheptadine is the next line with serotonin antagonist and sedating action. Intravenous chlorobromazine intubation and ventilation may be required in severe serotonin syndrome associated with severe hyperthermia, coma, rigidity associated with respiratory failure. Additional cooling measure may be indicated in this case, but are likely to be insufficiency in isolation. يعني أول حاجة diazepam, then oral sibroheptadine. لو in severe cases intravenous chlorobromazine intubation وكولينج يعني بس. الكولينج كان حاططها هنا برضه الكولينج بس في الآخر دي.
خلاص يبقى الأورال نمشيهم الأول بعدين الانترافينوس. حتى تحت مذكورة في المالجنان دي كانت مذكورة في الأول الهيباتيدين ده، بعدين الدانترولين، بعدين أيوة قصدك في دي هنا فوق في المانجمنت. المانجمنت. اوكي ايوه هنا كيس مانج يوزنج سيروتونين زي ايوه هيباتيدين والكلوربرامازين. تقريبا ده منه اورال بس وده منه اي في. وفوق في الأول كانت مذكورة كده، وبعدين يعني الثاني كانت دانترولين بعدين الكلوربرامازين. دانترولين التاني بقى. وايه التاني كان اللي بتاعه؟ هي الكلوروبرامازين ده آخر واحد، على أساس إنه اي في يعني هو السيفير كيسز. السؤال اللي انا لخبطني بتاع اللي كان بيستخدم الدانترولين في حالة السيروتونين سندروم، هو هنا اصلا مكتوب هنا. ايه السؤال ده اللي كان غريب شوية، بس يمكن بينهم اوفرلاب يمكن ولا ايه؟ والله ما عارف. الدانترولين كان مستخدمه في اللي بتاع السيروتونين. ايوه لا هو كتريتمنت للمالجنان هايبرثيرميا، مش يعني هو المالجنان هايبرثيرميا سكندري تو وات يمكن هو العامل اوفرلابنج يعني، بس الاساس انت يعني الحاجه اللي بتتعامل معاها دايركت هي المالجنان هايبرثيرميا. انت بتستخدمها از ضد السيروتونين زي الادوية دي. يعني قصدي انه هو الفيرست اوبشن ده بس. What would you do next whilst waiting the repeated blood result؟ يعني next. تمام. She still require analgesia 6-8 ساعات later develop same symptoms. ال HP 12 والبليتلت كويس، ال WBC كويس، النيوتروفيل، الإيزينوفيل، الليمفوسايت، كله كويس، سيري أكتف بس 7. 32 سنة lady admitted to the hospital من 3 أيام throbbing headache bilateral associated with phonophobia and photophobia. On admission there is no neck stiffness, no focal neurology, no rash. Background history depression. She is on citalopram 20 milligram on observation. But through the night she complained worsening pain as she prescribed a number of analgesic medication. These include paracetamol, ibuprofen, codeine, tramadol. The next day she developed pyrexia, stiffness, rigors, short-lived, settled with paracetamol and cooling technique. One of the nurses has noted that during these events, her pupil appears dilated. When you examine her, appears comfortable, mildly increased tone. Culture taken, blood repeat, test repeat. يعني كأنها سيروتونين سيندروم، دخلت سيروتونين سيندروم. تمام. أعطوها الأنالجيزيا أوكي، بعد 6-8 ساعات develop the symptoms again. next step هي with the whole citalopram. بس مش كان الترامادول كان من ضمن الحاجات اللي بتعمل كان ايه drug induced. لسه قاريينه برضو معاه صح؟ لا بس كان في ترامادول الكونفرجن تقريبا، كان في الكونفرجن سوري. كان معايا. احنا قرينا معايا ترامادول وفنتانيل وايه الانالجيزيا التالت؟ وترامادول وميفيناميك اسيد. ده اللي كانت بتاخد ده سيجر، ده مع السيجر. في السيجرز. خلاص يبقى سيتالوبرام تقريبا صح ولا ايه رايكم؟ هايبرثيرميا ومش عارف ايه والكلام ده. ترامادول طلعت بس SSRI. برضه بيعمل يعني ترامادول؟ مش فاكر انا بصراحه. لا هو عشان بريسكرايبد مع SSR بيعمل سيروتونين سيندروم. يبقى SSRI يكون لو ماو انهبيتور، لو تريبتوفان، لو اكتسي، نزود عليهم ترامادول.
زود على الإكتازي ترامادول، الاثنين نفس الكاتيجوري تقريبا. تمام. This lady present with history possible consist with migraine. Rarely migraine can present with bilateral headache. There is nothing in the history or investigation to suggest meningitis. From history, we are aware that she is taking citalopram. This presents possible answer to this symptomology that is consist with serotonin syndrome. We are not aware at the moment as to what analgesia has been given to her and whether migraine management has been started. Given options, the possibility of serotonin syndrome secondary to tramadol citalopram combination arises. يعني مع بعضهم هتزيد السيروتونين syndrome. على فكرة بتهيألي السؤال ده عدى حرفيا في بارت 1، بس احنا الواحد بينسى ترامادول. قلنا نزود الإكتازي، أو عدى في الباست بيبر تقريبا. المهم عدى بتهيألي يعني. قرأت من الدكتورة تيسير قبل كده بتهيألي، والله أعلم. يبقى الماو والSSRI والإكتازي والأنتي سايكوتيك سايكو أكتيف ستيمولانت، قلنا زي إيه؟ زي اللينوزوليد، صح؟ الدكتور خالد راح فين؟ ولا قايل لنا عن المعلومات دي؟ يا باشا كنت بتقول ايه؟ معلش ما كنتش مركز. كنت بقول بتقول لك ايه؟ السايكو من هنا من ضمن الجروب كان كاتب اللي هو النوفل سايكو اكتيف ستيمولانت زي اللينوزيليد، قلنا تقريبا له. ايوه تمام. بس انا عمري ما هحفظ ان اللينوزوليد ده سايكو اكتيف ستيمولنت، يعني هو انتيبيوتكس. احنا طلع نازل هو قلنا ان انتيبيوتكس. هم كانوا بيدوروا على بيعملوا كماو انهبيتور، وبعد كده ايه ايوه وجدوا ان هو انتيبيوتيك. انت اللي محفظها لنا يا باشا، يعني ازاي؟ يا باشا ده انا بلصم بس لغايه بكره. ربنا يسترها ان شاء الله. ان شاء الله. What's the most likely diagnosis? Will color flow Doppler sonography of thyroid is performed and show absent vascularity and gland destruction. خلاص يبقى تايب 2. Type 2. ستيرويد صح؟ بريدنيزولون او ستيرويد. اديله ستيرويد. هو عليه كام درجه يا دكتور حسن؟ معلش على المقاطعه، عليه كام درجه الفارما؟ والله ما انا عارف، والله الفارما عليك يعني مش عارف. دكتور ايمن يمكن يعرف. هبص على الصوره كده. كنت انت باين رفعت صوره او حد رفع صوره، هبص عليها كده وكده. كان في صورة أنا ضفتها كده، كان موقع الباص بعتها لي إيه، من كام يوم كده، مش فاكر. أنا حطيتها على الجروب. هي الفارما كتير. تمام هي هبص زيها زي بقيه عليها. البرانشات، صح؟ استنى أنا شارها لكم دلوقتي. 18 درجة ثيرابيوتيك وتوكسيكولوجي صح؟ 18 درجة 18 زي البرانشات. 18 زي البرانشات العالية كلها، زي البرانشات الكبيره، زي الكارديو زي النيورو والكلام ده. أيوه. ماشي كمل يا شباب. كمل. Which of the following is the indication of for defruxamine 5 سنوات old is brought to the emergency department by her pregnant mother. She found the child eating her pregnancy multivitamins. She does not know how many she has taken. The child is completely well. Mother is concerned about the iron poisoning. Which of the following indication for defruxamine? هل pills visible on abdominal radiography or resolved abdominal pain? serum هم iron. كانوا 4 ولا 5 تقريبا، فيهم mental يعني loss of conscious أو mental disturbance، metabolic acidosis، ومع تقريبا البلس دي أنا ما متأكدة منها صراحة، بس أعتقد واحدة منهم البلس فيزيبل دي، يعني لسه ما حصل لها absorption. ابزوربشن، فاحنا نديله كليتنج يعني قصدك كده. أيوة لسه أيوة. وفي واحدة رابعة كانت مين؟ أوكي هي هم كمان طلعوا 6 ما شاء الله، ولا 7 ولا كم دول؟ الإنديكيشن
أوكي نقرأ explanation من الأول. Because iron tablets are radio-opaque, abdominal radiography may reveal undissolved tablets. Pediatric multivitamins contain only small amount of iron and therefore may not be revealed on X-ray film, but adult preparation contains significant more. Indication للتريتمنت الكايليتنج ده هو اللي في حالة الشوك والالتيرد mental state و persistent gastrointestinal symptoms, metabolic acidosis, pulse visible on radiography, serum iron level أكتر من 500 مايكروغرام or estimated dose أكتر من 60 ملغرام per kilogram of eliminated iron have been shown to be fatal doses. تمام. next step برضو. next step in the management. تمام. أنونجاب هاي. الإيثانول 110. البليتلت كويس. صوديوم 150. بوتاسيوم هاي. الكريات واليوريا هاي. جلوكوز هاي. كلورايد لاكتيت 2. البي اتش ميتابوليك اسيدوسيس. اوكي. الأوزمولار جاب دي أوزمولار جاب دي بتاعت انت عندك هاي انيون جاب نو ميتابوليك اسيدوزس. ايوه هم ديل فيميبازول ده تقريبا الميثانول الايثانول فوميبيزول ومع هو ده اللي كان بتاعها. هو الآن أنتيدوت. هي الفوميبيزول بتهيألي. الفوميبيزول ده حق الميثانول. بتهيألي كان في الاثنين صح؟ الفوميبيزول الاثنين الانتيدوت للاثنين بتهيألي. يعني مش هتعمل هيمو فلتريشن هو الالكحول كان من ضمن الهيمو فلتريشن بتاع البلس صح؟ بس هل في انديكيشن دلوقتي للدياليسيس بس الار اف تي ريزد معاها البوتاسيوم والصوديوم. بوتاسيوم لا بوتاسيوم الكريات عالي ما هوش البوتاسيوم انديكيشن ده ايوه بس ما لدرجة بوتاسيوم عالي. بس لسه يعني الانديكيشن حق البوتاسيوم كم 7 انا بوف. ايوه 6.5 بتهيألي يبقى اباف 6.5. والبي اتش برضه ما هياش السيفيرلي اسيدوتيك تهيألي يعني. شوف ايه هنا. تمام. هي ميثانول ليفل وبينك اي في فوميبيزول. اوكي. methanol poisoning is preferential treated with IV fomepizole. This should be commenced immediately. The suspension is raised. The clinical picture in this scenario, typical acute alcohol intoxication syndrome with description of ataxia, confusion, aggression, drowsiness. Often there will be smell of alcohol present when examining the patient. Unfortunately, coherent history is often absent due to poor compliance and often incapacities. However, in the vicinity, there are features which might not be expected with the case of ethanol intoxication, such as difficulties with vision, often detected by failure of making any eye contact
or requesting extra lighting in a well-lit room. This suggesting damage to the optic nerve and is features of methanol poisoning. Methanol toxicity is often very difficult to distinguish from ethanol intoxication, but visual symptoms should be promote consideration coupled with carefully history. يعني الفيجن أو الأوبتيك تحصل مع الميثانول أكتر. Similar to drinkable ethanol, methanol is rapidly metabolized by hepatic enzyme. Ethanol dehydrogenase converts methanol to formaldehyde and aldehyde dehydrogenase. Further metabolism, this to formic acid or formate, which is extremely toxic to the central nervous system. Accumulation formate in the central nervous system leads not only to cellular hypoxia due to eruption of mitochondrial cytochrome activity, but also profound acidosis. يعني مش بس تعمل destruction أو hypoxia، كمان تعمل acidosis. Coupled with this, methanol itself, similar to ethanol, cause central nervous respiratory depression, further augmenting its toxicity. Typical blood will show metabolic acidosis, high anion gap. Often co-ingestion ethanol will have occurred, and this may occur some of unmeasured ions, but often plasma ethanol level will be sufficiently raised to explain it is totally calculation. Osmolar gap may also be elevated initially, which is not seen so much with ethanol toxicity. Treatment methanol toxicity is by block metabolism methanol to formate, leading to renal clearance of unmetabolized methanol. Both ethanol and fomepizole are competitive inhibitor of methanol metabolism, as they preferentially have affinity for both ethanol dehydrogenase and aldehyde dehydrogenase, and so toxic formate is not produced. Fomepizole, although very expensive, prevention is over ethanol, as there is risk precipitating ethanol toxicity. It is central nervous and respiratory depression. If ethanol is used as antidote, regular monitoring of a plasma ethanol concentration are needed. know كمان toxic to ensure maintenance within the range من 100 إلى 200 ملغ. In this case, plasma ethanol level are within this range anyway, and methanol is still occurring. Both fomepizole and ethanol need to be continued until plasma methanol concentration fall below 50 ملغ. يعني حنستمر في إعطاء الفوميبيزول والإيثانول لغاية ما البلازما ميثانول تكون أقل من 50 ملغ. In addition, intravenous acid should be given as an aid in speedy metabolism of formic acid and help reducing central nervous toxicity. Unfortunately, oral folic acid is insufficiency rapid absorbed to be helped in this situation. Supplementation of beta vitamins is important in this case of alcohol toxicity, as this avoid development Wernicke encephalopathy, and this should take the form of paprenics. It is not the most pressing concern in potential methanol toxicity case. Oral vitamin B complex is important in chronic alcoholism, but not in acute. الهيمو infiltration potential mechanism for cleaning methanol from the circulation. However, this is usually received for occasionally when fomepizole fail or not tolerate. يعني آخر حاجة الهيمو infiltration.
لما fail الفوميبيزول. okay. In case methanol toxicity, intensive care opinion may be useful. However, the central venous access may be required to administer bicarbonate in severe acidosis or in case respiratory depression requiring intubation and assist ventilation. Note that the case suspected methanol poisoning, commencing antidote immediately is important and should be done before methanol level have been confirmed. يعني من قبل حتى confirmed نعطي الانتيدوت. بيزول قبل الهيمودياليسيس. urgent required. Treatment does what other treatment does the patient urgent require. 68 سنة old man attended dermatology day surgery unit for excision suspension lesion on his back. Shortly after starting procedure, he complained pre-oral paresthesia. He then complained palpitation, asked the nurse to do observation which are as a follow: heart rate 185, blood pressure low 85 على 60, ECG wide complex tachycardia. The patient then goes into cardiac arrest. You start CPR and ask nurse to put out an arrest call. What other treatment does the patient urgently require? Lipid emulsion. oxygen. شكله من anesthesia. Local anesthesia. لدوكين anesthesia. Local anesthesia. lipid emulsion اللي هي local anesthetic toxicity can present with CNS and reduced Glasgow coma scale وseizure cardiovascular tachyarrhythmia hypotension أو bradyarrhythmia. Features treatment of severe toxicity with IV lipid emulsion. The patient has presented with a classical feature local anesthetic toxicity, pre-oral paresthesia, numbness, metallic tests are often the first feature. It is likely that the clinician has injected anesthetic directly into vessels. This highlights the importance of aspirating for blood before injecting local anesthetic. يعني لازم يسحب ويشوف هل هو في blood ولا لا. المفروض ما يكونش في blood عشان ما يعطيش الانستيك في البلد. تمام. Local anesthetic act as sodium channel blocker in the heart. Hence, their use in class 1 antiarrhythmic cardiac sodium channel blockage can result prolonged QT, predisposing arrhythmia, and demonstrate in this case. Treatment: severe toxicity, IV lipid emulsion. Local anesthetic are highly fatty soluble, can be absorbed by lipid emulsion in the blood. نقرأ الحاجات دي بتاعت الانستيك ايجنت. الجدول اوكي. الايجنت ليجينوكين 3 ملغ بر كيلوغرام دوز with الادرينالين 7 ملغ بر كيلوغرام. البيبفيكين 2 ملغ بر كيلوغرام نفسها مع الادرينالين. البريلوكين 6 ملغ بر كيلوغرام ومع الادرينالين 9 ملغ. These are guide only, actually dose dependent on site administration, tissue vascularity, and comorbidity. Maximum total local anesthetic dose. الليجينوكين 1% يعني 3 ملغ بر كيلوغرام، والليجينوكين 1% with 1 in 200,000. اوكي صعب شوية. بالتالي الحاجات دي يعني صعب تيجي يعني. طيب خلاص نعدي